glywed bore yma. A gweld cyhoeddiadau ar y sgrin drwy bob un, achos chi darllen nhw ys y byd allan nhw'n cyffredin, felly yn y cyhoeddiadau yna wythnos arferol weithgareddau, gyda mae'n potensial mawr yn dos i bob un ohonyn nhw. Dwi'n gofio bydd Duw yn defnyddio weithgareddau'r eglwys yn ystod yr wythnos i ddod yn clywed i'w enw fe. Os yw'n mynd yn fyr, bydd yn harwen ni eto i Sul nesaf. Chynnu droi ar Duw yn gweddi. Diolch i ti, Lord Dduw ein tad, am y neges glywon ni y bore yma. Diolch i ti am y damhegion yma. Diolch i ti am y ddameg yma. Chlywed i eto a sylweddoli o'r newydd. Gymaint o wirioneddau yma sydd i'n cael yn ogi ni a rybydd i ni hefyd o'r cyfrifoldeb ni. Ni yn diolch i ti bod yna had yn cael ei hau o Sul i Sul, mae'n cael ei hau yn gysol o ddydd i ddydd hefyd trwy eiriau Gristnogion. Ac yn arbennig wrth i dau wedi cael ei bregethu yn awr. Diolch i ti am yr had yna sydd wedi hau yn y glonyn a diolch am gael y toffa. Mae ti'n unig sy'n gallu gwneud y gwaith yna o ddwy'n ffrwyth. Ti sydd yn darparu y rai sydd yn hau i ddechrau. Diolch i ti am ddarparu gweinidog i ni. Diolch i ti am weinidogion trwy ein gwlad ni. Diolch i ti bod ti yn hau godi to ar ôl to i dy wasanaethu ti mewn y bwysi. Gwyddio ar hwnna dros y bwysi trwy'n gwlad ni. Bydde ti yn gwarchod, eglwys gwarchod dy bobl a rai sydd yn agor y gair. Bydde ti'n defnyddio nhw i ddwy'n had sydd yn drwy dy trigaredd ti yn dwy'n ffrwyth. Ac gwyddio bydd ni'n clywed am hyn o dwy'n ffrwyth. Felly o newydd yn tro cyntaf y mywyd rhywun. Bydde fe yn achos bob un ohono ni yn dwy'n ffrwyth. Mwy a mwy. I difaddau ni, roedd ddim mwy o ffrwyth yn dod yn ein bywydau ni. Meddwl am beth yw ffrwythau'r ysbryd. Ac yn meddwl am yr unweddau yna, yn gwyddio ar gwyth, bydde'r unweddau yna fwy a fwy amlwg yn ein bywydau ni, bob un ohono ni. Bydde yna hefyd deimlad yna o gyfrifoldeb arno ni i hau, i weddio am gyfleoedd ac i gymryd gyfleoedd, i siarad amdano ti. Ffyr o'r cariad sydd gyda ni ata ti, yn bob pobl o'n gwmpas ni sydd yn aml yn teimlo yr anwbeth yna sydd, y diffyg pwrpas, teimlo yn anfodlon ac yn aniddeg yn ei bwydau, gwybod bod rhywbeth ddim yn iawn, ac bod nhw ddim yn iawn yn ei perthynas gyda ti. Ac bydd helpa ni i siarad am y ffordd sydd i gyrnol ata ti trwy Iesu Grist, i groesi a'i aberthu drosto ni. Gwyddio nawr ar ei ti yn helpu ni yn y cyfarfod yma, i gwrando, i ganolbwyntio ac i ddeddoli ti mewn ysbryd a gwirionedd. A bydd gyda ni hyn o weddill yr wythnos, gweithio yn ein colonyn, yn tyn ni, yn agosach ato ti bob dydd. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o'r atodiad rhif 23. Ger bron fy niw a'i orsedd gref. Ac mae'r bennill ola yn dweud hyn wrthon ni. Gwelwch yr oen gyfodwyd nawr. Cyfiawnder perffaith i mi yw. Yr ydwyf, di-gyfnewid mawr. Brenin gogoniant, grasol ddiw. Yn un ag ef, ni threnga fi. A'i waed y prynwyd fe enau drud. Cuddiwyd fy mywyd ynddo fri. Yng Nghrist, fy niw, a cheidwad byd. A'r llinell olaf yna'n, mae'n un ystod yn crynhoi be fydd yn thema ni heno. Mae'r arglwydd Iesu Grist, mae'n dduw i ni, mae'n archibwr yn waredwr i ni, ond mae hefyd yn geidwad y byd. Mae yna newyddion da i bob un. Mae yna wahoddiad i bawb trwy'r byd i ddod
ato fe. Mae gyda chi ni sefyll a chanid yn gilydd. Fi am ddarllen o air Duw gyda'n gilydd ac fi am i droi heno at Salm 67. Salm 67. Dyma air ein Duw ni. Bydde Duw yn drigarog wrthym a'n bendithio. Bydded llewyrch ei wyneb arno. Mwyn yw ffyrdd fod yn wybyddus ar y ddaear, a'i waredigaeth ymysg yr holl genhedloedd. Bydded i'r bobloedd dyfoli o Dduw. Bydded i'r holl bobloedd dyfoli di. Bydded i'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu oherwydd rwy ti'n barnu pobloedd yn gywir ac yn arwain cenhedloedd ar y ddaear. Bydded i'r bobloedd dyfoli o Dduw. Bydded i'r holl bobloedd dyfoli di.
rhoes y ddeiar eich nŵd. Dyw, ein Dyw ni, a'n bendithiodd. Bendithiodd Dyw ni, bydded holl gyrau'r ddeiar yn ei ofni. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei aire i ni. Nawn ni ganu eto. Rhif 21 yn y llyfr ymyne. Wrth orsedd y Jehofa mawr, plyged trigolion byd i lawr. Gwybydded pawb mae ef sydd ddiw, yr hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Nawn ni weddiod yn gilydd. Nawn ni droi at Dduw. O arglwydd ein Duw, mae gennym ni gymaint o resymaeth foli di. Ac arglwydd i ni di canu am rai ohonyn nhw, i ni di darllen yn dair di am rai ohonyn nhw. Ac ni'n diolch, mae ti yw'r un sydd wedi'n creu ni. Diolch, mae ti yw'r un sydd yn darparu ar ein cyfer ni. Diolch arglwydd am dy gariad di. A diolch arglwydd am yr Efengyl. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod gennym ni archoffeiriad mawr, un sydd wedi dod i'n plith ni, wedi dod yn debyg i ni, un sydd wedi dod i'n cynrychioli ni ac i fyw trosto ni ac yna marw yn ein lle ni. Diolch. Diolch fod yr arglwydd Iesu yn gallu cydymdeimlo â ni heno. A byddai'n gwybod beth yw hi i fyw fel person yn y byd yma. Diolch fod yn gyfarwydd iawn a dolir a gofid. Ni'n diolch fod wedi cael ei demtio ym mhob ffordd a di profi pob math o ddioddefaint. A felly bod e'n gallu cydymdeimlo'n llwyr â ni a diolch, diolch fod wedi gweld yn dda i ddod
i roi ei fywyd trosto ni. Yn aberth, cymod, yn ein lle ni. Diolch bod i waed nawr yn golchi ni, yn clirio yn beie ni, yn talu'n dyled ni, yn ein gosod ni'n rydd o ganlyniadau pechod ac o rym pechod. Diolch bod ni nawr wedi'n gwisgo yn hardd gerdd y bron di, wedi'n cyfiawnhau. A Dad, i ni'n diolch fod hyn yn newyddion da i'r holl byd. I ni'n diolch arglwydd mae un ffordd sydd a fod y ffordd yna yn agored i unrhyw un sydd yn edryfarhau ac yn credu ac arglwydd, ni'n gweddio felly nawr. Y byddwn ni yn gweld y bobloedd, y cenhedloedd, y pobl o bob llwyth a iaith a chenedl yn dod ac yn dygeisio di. Arglwydd, ni'n cyfeirio bore yma at y sefyllfa unwaith eto yn Ukraine a parodrwydd pobl yn y wlad hon a mewn gwledydd eraill i geisio helpu a gwneud beth i ni'n gallu er i mwyn nhw a Dad, ni'n gwybod fod yr angen yn ein byd ni mor fawr ac i ni'n teimlo mewn ffordd bod dim byd i ni'n gallu wneud i helpu cymaint o bobl. Mae'r angen mor fawr a mae y tu hwnt i ni, ond arglwydd i ti wedi agor ffordd, rwy ti wedi trefnu fod yna faddeuant a fod yna fywyd tragwyddol ar gael. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Diolch i ti. Bod gennym ni obaith tragwyddol. Gobaith yw y byd yma, a pechod a ryfel a newyn a gorthrwm a salwch a gwendid a beichiau gwaith, yr holl beth yna, dyn nhw'n methu cymryd ein gobaith ni oherwydd dyn nhw'n methu ein cymryd ni o dy law di. Da, diolch i ti am hyn. Ni'n gofyn ei dyn, cadarnhau ni bob un yn ein ffydd ni. Ni'n gofyn, dros yr ein yma, ond arglwydd, drwy'r byd, rheini sydd heddiw yn clywed y neges di a sydd ddim eto'n nabod i arglwydd, ni'n gofyn ei di drigarhau. Arglwydd, mae'n rhyfeddol i ni feddwl fod yna Gristnogion, dy eglwys di, drwy'r byd, heddiw. Ar adegau gwahanol yn ystod y dydd, ac mewn ieithoedd gwahanol, ac dulliau gwahanol, ond ni'n rhyfeddu feddwl bod ni gyd wedi gallu da addoli di. Fel un eglwys, un corff. Arglwydd, diolch am hyn. Ni'n rhyfeddu wrth feddwl am y dydd hwnnw. Pan, cawn ni fod, gyda thi arglwydd, pan fydd dy holl bobl di ynghyd ac fyddwn ni gyda'n gilydd ac yn cael dy foli di. Da, diolch am hyn. Ni'n gofyn nawr wneud i barhau i weithio arno ni arglwydd dda ac siarad â ni nawr trwy dy air di. Sgweli di fod yn dda. Da, derbyn yn mawl ni am diolch ni gyd. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Ganwn ni eto o'r atodiad rwyf 29. Iesu roes a ddewyd hyfryd cyn ei fynd i ben ei daith ar anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Ar ail bennill
Gweddio o lan ysbryd ar addewid. Tyred yn dy ddawn dilydd. A dy ras yn ddigyfnewid, gweithia'n rymus yn ein plydd. Deffro'r eglwys, achub ar gyhoedda'r byd. Yna ni sefyll i ganu. Os ga i ddarllen y Salm eto, mae'n Salm gymharol fyr. 7 adnod, ac allan i ddarllen y Salm eto. Bydde Duw yn drigarog wrthym, a'n bendithio. Bydde llewyrch ei wyneb arnom. Mwyn yw ffyrdd fod yn wybyddus ar y ddaear, a'i waredigaeth ymysg yr holl genhedloedd. Bydded i'r bobloedd dyfoli o Dduw. Bydded i'r holl bobloedd dyfoli di. Bydded i'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu. Oherwydd rwy ti yn barnu pobloedd yn gywir, ac yn arwain cenhedloedd ar y ddaear. Bydded i'r bobloedd dyfoli o Dduw. Bydded i'r holl bobloedd dyfoli di. Rhoes y ddaear eich chnwd. Duw ein Duw ni a'n bendithiodd. Bendithiodd Duw ni. Bydded holl gyrrau'r ddaear yn ei ofni. A'r bwriad y neges sydd gen i rannu heno yw adeiladu chydig bach ar be glywon ni bore yma. A felly os o'ch chi ddim gyda ni bore yma, just rhyw recap sydyn i chi. O'n i'n edrych ar un o ddamhegion yr arglwydd Iesu,
Ac yn y ddameg yna, mae'n disgrifio rhywun yn hau had. Ac yna'n mynd, yn cysgu, yn codi, yn aros, ac mae yna ffrwyth yn dod. Mae yna rhywbeth yn tyfu o'r had yna. Ac yr hyn welon ni yn y ddameg oedd bod gennym ni fel Cristnogion, mae dyn ni gyfrifoldeb. Cyfrifoldeb i hau'r had, cyfrifoldeb i rannu gair Duw, i ni fod i ddweud wrth eraill. Teuluoedd, ffrindiau, cydweithwyr, cymdogion, y bobl hynny, ni'n dod i traws nhw o ddydd i ddydd, lle bynnag mae'n y gyfleon yn codi bod ni'n hau'r had. Ys dim rhaid dweud popeth ar unwaith, bob tro, ond chwilio am ffyrdd i rannu'n gobeith ni gydag eraill. Ac wrth wneud hynny wrth gwrs cofio mae Duw sydd yn achub. Ni sy'n hau'r had, ond Duw sydd yn dod ar ffrwyth. Fe sydd yn achub, fe sydd yn gyfrifol am y tyfiant. Nawr, y perygl ar ôl clywed neges fel honno yw bod ein ffocws ni yn mynd yn llwyr ar y lleol. Bod ni'n dechrau meddwl yn hollol gywir, fel o'n i'n annog chi wneud, i feddwl, reit, sut i ni'n gallu cyrraedd y bobl o'n cwmpas ni. A mae hynny'n naturiol, mae'n bwysig wrth gwrs bod e. I'r mwyafrif ohono ni, dyna lle mae angen i ni ganolbwyntio yn ymdrechion ni. Ni'n hau'r had lle ydyn ni, yn ein patch bach ni. Ond yn y Saesneg, maen nhw'n dweud yn dyn nhw, am rai pobl, he can't see the wood for the trees. Hynny yw, mae golwg nhw yn rhy fach. Mae angen cymryd cam yn ôl ac edrych ar y darlun mwy. A dyna fi eisiau'n annog ni wneud heno. Mae'n rhaid hau'r had. Mae'n rhaid i hynny ddigwydd ar lefel lleol yn ein cymunedau ni, yn ein clybiau ni'n aelodau ohonyn nhw, cymdeithasau ni'n ymwneud â nhw yn y gwaith, ac fan hyn yng Nghaerdydd. Ond mae eisiau ni hefyd cael golwg mwy. Mae eisiau ni cael persbectif fwy hefyd. Mae eisiau ni fod ar un persbectif ac yn i ni weld yng ngair Duw. Achos wrth gwrs, mae yna ffocws yn y Beibl ar un teulu. Disgynyddion Abraham. Un cenedl Israel. Mae yna ffocws hyd yn oed ar un person yn does, yr arglwydd Iesu Grist, ond mae'n hollol amlwg hefyd o'r dechrau i'r diwedd, mae cynllun Duw yw fod ei iachawdwriaethau, ei waredigaethau, y fendith mae di addo i Abraham a'i blant, i Israel a'i ddisgynyddion, yr fendith mae'n rhoi trwy'r arglwydd Iesu Grist, mae hynny fod i gwmpasu'r byd. Mae'r efengil yn efengil mae pawb angen i glywed. Dim rhaid i fi ofyn ydych chi'n gyfarwydd ar adnod Ioan 3:16. Canis felly y carodd Duw y byd. Ni'n gwybod yr adnod yna, ynddi ni? A mae rhaid ni wastad cadw y ddau beth yna mewn golwg. Mae dyn ni gyfrifoldeb am y lleol, ond mae eisiau ni beidio cymryd ein golwg ni oddi wrth y maes cenhadol. Gwaith Duw yn fyd eang. A felly yn fyr heno'n ddigon byr, ddigon syml. Ni eisiau just sicrhau bod ein meddwl ni yn fyd eang. Mae'r ffaith ein bod ni'n Gristnogion yn golygu bod ni'n rhan o'r un eglwys byd eang yma. Ni'n rhan o gorff Crist. A felly, bod gennym ni concern arbennig dros Caerdydd, a mae gen ni concern arbennig dros Gymru, ddigon naturiol, mae gennym ni hefyd ran a phartneriaeth mewn gwaith byd eang. Mae gennym ni gyfrifoldeb i wneud yr hyn i ni'n gallu i sicrhau fod yr efengil yma'n lledu
i eithafoedd y ddeiar. Dyna'r cymisiwn mae'r arglwydd Iesu'n rhoi i'w ddisgyblion. Dyma'r cymisiwn i ni wedi ei dderbyn fel ei bobl e. Oedd yr efengil i ddechrau i yn Jerusalem a Judea a Samaria, ond yna i fynd i'r holl ddeiar. Ac hwnna'n wych, i ni'n rhan o hynny. Felly be fi eisiau gwneud, a fel fi'n gweud, yn ddigon syml, yw edrych ar y salm byr yma. Salm sydd yn amlwg efo ffocws efengil o byd eang. A fi'n mynd i gynnig 3 reswm gyntaf pam ddylsyn ni fod â chynsyrn dros y byd, pam ddylsyn ni dreulio amser yn meddwl yn eang fel hyn am y byd, a'r maes cenhadol. Ac yna, ar ôl roi'r resymau yna, 3 reswm ymarferol, 3 ffordd ymarferol i ni'n gallu ymateb i hyn. Felly dechrau, pam meddwl am y maes cenhadol? Pam ddylsyn ni feddwl yn ehangach na'n dinas ni neu ein milltir sgwar bach ni? 3 reswm. Gyntaf i gyd, mae Duw yn heiddi mawl pobloedd y byd. Mae Duw yn heiddi mawl pobloedd y byd. Mae'r gair bydded yn ymddangos sawl gwaith yn y salm yma, yn dydi? Adnod 3, bydded i'r bobloedd dyfoli o Dduw. Bydded i'r holl bobloedd dyfoli di. Mae hwnna'n cael ei ailadrodd yn adnod 5, ond yna'n adnod 4 hefyd. Bydded i'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu. A mae'r gair bydded yma, dwi ddim just, wrth gwrs, yn adlewyrchu be mae'r salmydd eisiau i fod yn wir. Wrth gwrs, mae hynny yn wir. Mae'n dweud bydded hyn yn wir, ond mae hefyd yn dydi yn pwyntio at y ffaith mae dyma ddylsau fod yn wir. Dyma ddylsau fod yn wir. Bydded hyn, dyma sy'n mae'r byd i fod. Dyw e ddim yn dduw just ar un wlad. Dyw e ddim jyst yn arglwydd ar un cornel o'r ddeiar. Dyw e ddim jyst yn waredwr ac yn frenin ar un grŵp o bobl. Na, mae'n dduw ar y byd i gyd. A felly, sdim ots o le chi'n dod, sdim ots pwy i chi, sdim ots i ba cenedl chi'n perthyn, mae'r salmydd yn dweud bydded hyn. Bydded i'r holl bobloedd dyfoli di. Felly bod rai o'n chi'n cofio pregeth yr apostol Paul yn Actau 17. Mae dyn ni hanes o Paul, mae yn Athen. Mae'n dadlau gyda'r cenhedloedd yma, oedd i dod i glywed yr hyn o fe yn ei ddysgu. A mae'n dweud wrthyn nhw yn Actau 17, adnod 26, gwnaeth Duw o un dyn yr holl genhedloedd i breswylio ar holl wyneb y ddeiar gan osod cyfnodau penodedig a therfynau ei preswylfod. Mae'n atgoffa i wrandawyr, dim ots pa genedl chi'n perthyn iddo fe, dim ots beth yw'ch statws gymdeithasol chi, dim ots beth yw'ch lliwech croen chi, dim ots am yr pethau hynny, dim ots am yr amrywiaeth. Mae Duw wedi creu o un dyn, hynny o adda, mae wedi creu pawb. I ni gyd wedi'n creu ar-lun a delw Duw. I ni gyd yn iddo fe. A felly, ar lefel hollol sylfaenol, mae'n deilwng o fawl yr holl bobloedd. Mae'n heiddi i bob un gwlad, pob un llywodraeth, pob un unigolyn, pob un diwylliant, pob un, pawb a phopeth yn y byd, trwy'r byd, i fod yn rhoi mawl a chlod iddo fe. Mae'n chydig bach fel,
chi'n clywed weithiau, ydych chi, bod gan rai o'r bobl hynod o gyfoethog yma, bod yn y waith celf yn eu casgliad preifat nhw. Gwaith celf gan artistiaid enwocaf hanes. Chymod, maen nhw wedi talu miliynau ar filiynau i brynu'r gwaith celf yma, a mae lan yn ei stafell ffrynt nhw. Neu weithiau hyd yn oed, falle bod e just wedi stori mewn rhyw focs, mewn rhyw stordi sydd ganddyn nhw, a maen nhw'n aros nes bod e werth mwy o arian er mwyn i werthu. A mae'n rhywbeth, a fi yn hynny yn does. Mae'n yw, sai yn erbyn pobl yn prynu pethau a meddiannau ac eiddo, ond mae'n rhywbeth fi yn meddwl am y gweithiau mawr a phwysig yma gan rai o pobl mwy o dawnus hanes yn cael ei cuddio i ffwrdd. Dim ond yn cael ei gweld a'i gwerthfawrogi gan un neu ddau o bobl yn dyfa. Na, chymod, really, chi'n teimlo dylsa'r gweithiau hynny fod mewn amgueddfa. Dylsyn nhw fod mewn oriel. Dylsyn nhw fod ar on display er mwyn i'r cyhoedd allu mynd yna a gweld a mwynhau. Maen nhw'n heiddi hynny rwsyd, yn dyn nhw? Be mae Duw yn ei heiddi? Be mae creawdwr nefoedd a deiar yn ei heiddi? Be mae'r un sydd wedi dod ar bydysawd i fodolaeth? Beth mae'r un sydd yn dal y cwbl yn ei law? Beth mae'r un sydd yn cynnal y cwbl trwy ei air yn ei heiddi? Mae'n heiddi mawl. Mae'n heiddi mawl. Dyma mae Duw yn ei heiddi. Dyma beth i ni wedi cael ein creu ar ei gyfer. A felly, y peth gorau i bobl, y peth gorau ar gyfer y byd yw pe bai pawb yn gwneud hyn. A felly ni eisiau i bobl clywed. Ni eisiau bobl i glywed am y Duw yma sydd wedi creu nhw, sydd wedi caru nhw. A mae hyn yn dod yn ei at ail reswm dros feddwl am y maes cenhadol. Yr ail reswm yw hyn, mae Duw yn mynd i farnu pobloedd y byd. Mae Duw yn mynd i farnu pobloedd y byd. Nawr, ni gyd yn gwybod bod pobloedd y byd ddim yn addoli Duw fel mae'n ei heiddi. Ni'n gwybod mae'r sefyllfa yn y byd yw fod yna rai sydd yn cynabod Duw, mae rai sydd yn ymostwng iddo fe, mae yna rai sydd yn ei foliau, ond mae yna llawer iawn sydd yn gwrthod. A felly mae'r Beibl yn glir yn hyn bod yna farn, bod yna condemniad yn gwynebu y bobl yma. Ni'n cael rhyw blas o hyn yn dyn ni'r adnod 4. Bydde di'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu oherwydd rwy ti yn barnu pobloedd yn gywir ac yn arwain cenhedloedd ar y ddeiar ac yn adnod 6 a 7. Roes y ddeiar ei chnwd. Duw ein Duw ni a'n bendithiodd Duw ni bydded holl gyrra'r ddeiar yn ei ofni. Yn ymwyr syniad yma bod y byd, mae e dan awdurdod Duw, mae e dan farn Duw, mae e dan lywodraeth Duw, mae Duw yn darparu ac yn rhoi bwyd hael a glaw i bawb, ond dyw'r cenhedloedd ddim yn cydnabod hynny. A felly mae yna farn yn ei gwynebu nhw. Yn ddiddorol, o'n i'n cyfeirio at Paul yn Acte 17. Mae mynd mlaen i wneud yr un pwynt yn Acte 17 adnod 30, yn dweud wrth y bobl, edrychodd Duw heibion wir i amserau anwybodaeth, ond yn nawr mae'n gorchymyn i bawb ym mhob man edifarhau. Oblegyd gosododd ddiwrnod pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder trwy ŵr a benododd, ac fe roi sicrwydd o hyn i bawb trwy ei atgyfodi ef oddi wrth y meirw.
Hynny yw, Dyw sydd yn teyrnasu, Dyw sydd yn reoli dros y cwbl, a dyw phobl ddim yn cydnabod hynny, a felly maen nhw'n gwynebu barn. Dyw yw'r un sydd yn barnu. A felly mae angen i bobl clywed hynny, ond oes. Mae angen i bobl cael ei rybuddio o hynny. Os yw pawb yn y byd yn gwynebu'r un broblem sylfaenol yma, yn allwn ni ddim cadw hynny fel cyfrinach bach jyst i ni. Allwn ni ddim meddwl, wel, ni'n gwybod bod yna broblem, ond geith pawb arall sortio ei hunan allan. Na, mae'n y gyfrifoldeb arno ni, ond oes. Falle bod chi'n cofio yn y drama Shakespeare, The Merchant of Venice. Mae'r cymeriad yna yn does Shylock. Mae'n iddew, a mae'n dadle yn dydi, yn un o'r areithiau enwog. Mae'n dadle, hynny yw, nid yr pethau allanol sydd yn allweddol, achos tu fewn, mae'n pethau sydd yn gyffredin i ni gyd, yn does. If you prick us, do we not bleed? If you tickle us, do we not laugh? If you poison us, do we not die? Hynny yw, mae rhywbeth mae'n dweud sydd yn gyffredin i y ddynoliaeth. Ac mae hynny'n wir wrth i ni feddwl am y maes cenhadol. Wrth i ni feddwl am yr angen sydd yn y byd. Mae'n ffylineb i ni i drin pobl yn wahanol. Mae hiliaeth yn hollol anghywir am y gwahaniaethu ar sail pethau allanol yn anghywir ac yn wir. Mae'n wirion achos i ni gyd yn gwynebu'r un broblem. I ni yn hunan wrth gwrs yn gwynebu'r broblem yma. I ni fel pobl wedi gwrthryfel yn erbyn Duw. I ni dan gondemniad Duw. A felly, dylsyn ni fod yn cydymdeimlo gydag eraill. Dylsyn ni fod yn gweld fod angen i eraill glywed am y perygl maen nhw'n ei wynebu. Oherwydd wrth gwrs, bod ni yn gwybod am y broblem, i ni hefyd yn gwybod am yr ateb i'r broblem. Dyma'r trydydd reswm. Y trydydd reswm am feddwl am yr maes cenhadol. Mae Duw yn gallu achub pobloedd y byd. Mae Duw yn able i achub pobloedd y byd. Salm 67 adnod 2. Mae'r salmydd eisiau yw ffyrdd fod yn wybyddus ar y ddaear a'i waredigaeth ymysg yr holl genhedloedd. Oedd cenedl Israel di profi gwaredigaeth Duw dro ar ôl tro mewn cymaint o wahanol ffyrdd. A fan hyn, mae'r salmydd eisiau i'r cenhedloedd eraill i glywed hynny, i wybod hynny. Pam? Mwyn rwbio fe ni trwyna, chi dan gondemniad, chi dan farn, ni di cael ein achub, ni di cael ein gwared. Na, wrth gwrs ddim. Mae'r deheuad yma fod y byd i gyd yn moli Duw, y byd i gyd yn dod i weld ei hangen, ond yn dod hefyd i weld bod yr arglwydd yn achub. Mae Duw yn ei ras wedi trefnu ffordd i achub pob math o bobl. Un ffordd o iachawdwriaeth sydd yn cael ei gynnig yn ddiwahan i bawb. Nid chi angen cael eich achub yn y ffordd yma, ond chi angen trial dod yn iawn gyda Duw'r ffordd yma, ond mae chydig bach yn anoddach i chi, am yr ffordd yma i chi bach yn wahanol. Na, un ffordd trwy ffydd. Chi'n cofio, a gobeithio bod chi'n cofio, epistol cyntaf Ioan, o'n i'n edrych arno fe'n lle ddiweddar ond o'n i. Ac yn 1 Ioan pennod 2, chi'n cofio, mae Ioan yn ysgrifennu fy mhlant. Rwy'n ysgrifennu'r pethau hyn atoch i'ch cadw rag pechu. Ond os bydd i rywun bechu, mae gennym ei reolwr gyda'r tad, sef Iesu Grist y cyfiawn. Ac ef sy'n aberth cymod dros ein pechodau, ac nid dros ein pechodau ni yn unig, ond hefyd bechoder holl byd. Mae Ioan yn dweud,
ni wedi cael ein achub. Ni wedi profi maddeuant pechodau. Ac dyw hynny ddim jyst yn rhywbeth ar ein cyfer ni. Dyw ddim yn rhywbeth ni fod i'w gadw i ni'n hunan. Mae'n anogaeth yn does. Ysgogiau dyma y ffordd mae'r byd i gyd, yr holl byd, yn gallu profi a chawdwriaeth trwy yr arglwydd Iesu Grist. Fan hyn, ni'n gweld yn dyn ni fod Cristnogaeth, mae y peth mwyaf inclusif a'r peth mwyaf exclusif gallwch chi ddychmygu. Mae'n hollol inclusif achos mae yna wahoddiad i unrhyw un i ddod. Sdim os pwy i chi, sdim os beth i chi wedi wneud yn y gorffennol, gewch chi ddod. Ond mae'n exclusif achos i ni'n dweud mae dyma'r unig ffordd. Does yna ddim ffordd arall. Sdim ots pwy i chi, sdim ots beth chi wedi wneud, sdim ffordd arall, ond trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd Iesu, ei aberthe, ei gymod wedi agor ffordd i unrhyw un i gael ei hachub. Ac a felly, mae eisiau ni fod yn meddwl am y maes cenhadol. Mae eisiau ni fod yn meddwl am y bobl hynny sydd ddim yn moli Duw, sydd dan gondemniad a sydd angen clywed yr efengil yma. Fod yna faddeuant i'w gael, fod yna ffordd i ddod yn ôl at Dduw. A sdim angen iddyn nhw wneud unrhyw beth, dyn nhw methu achub eu hun am yr arglwydd wedi gwneud y cwbl drostyn nhw yn barod. Mae'r geiriau yma yn adnod 6. Yn etharwydd o cael yn dyn nhw o ystyried pregeth bore yma. Roes y ddeiar ei chnwd. Duw ein Duw ni a'n bendithiodd. Mae'n rhyw bron a ddewid fyna'n does. Hynny yw, yn union fel mae Duw wedi rhoi bwyd llythrenol i'r byd i gyd. Mae e hefyd yn mynd i ddod â ffrwyth ysbrydol trwy'r byd i gyd. Mae e eisiau pobl o bob llwyth a iaith a chenedl i ddod ac i cael ei hachub i fod yng Nghrist ac addoli'r oen am dragwyddoldeb. Dyma'r unig ateb. Dyma'r peth mae pawb yn y byd ei angen. A maen nhw ei angen yn fwy na dim byd arall. Wel, o ystyried hynny te, y resymau yna, beth os yn ymateb ni fod? Be ni'n gallu gwneud? So ni'n gallu gweithredu ar hyn? Ni'n gweld fod yna angen yn y byd, a sydd i ni yn mynd i ymateb? Mae gael gynnig 3 pheth yn ddigon byr i orffen. Gyntaf i gyd, mae angen i ni brofi bendith yr arglwydd ein hunan. Adnod 1 o Salm 67. Bydde Duw yn drigarog wrthym a'n bendithio. Bydde llewyrch ei wyneb arnom. Salm yn dechrau gyda fe ei hun, gyda ni. Mwyn yw ffyrdd fod yn wybyddus ar y ddaear. Gael y pwynt, stym ffordd dyn ni i feddwl bod ni'n gallu helpu pobl eraill a bendithio pobl eraill ac gwneud y gwaith mawr yma o rannu'r efengil a lledaenu'r efengil trwy'r byd os nag i ni ein hunan yn gyntaf wedi profi'r peth yma. Yn cael ein cyffwrdd gan y peth yma. Os i ni ddim yn becso am foli Duw, os i ni ddim di gweld ein pechod ni a'n angen i edifarhau, os i ni ddim wedi rhoi'n ffydd ni yng Nghrist ac yn glynu wrtho fe o ddydd i ddydd, os yw'n ni'n mynd i'w gynnig ei eraill? Y ragrith yw hynny. Dyma beth i chi angen. Dyma newyddion da i chi. Mae eisiau chi edifarhau, mae eisiau chi gredu, mae eisiau chi addoli'r arglwydd fel mae'n heiddi. Swn ni'n gallu dechrau meddwl am wneud hynny os nag i ni yn hunan yn gyntaf wedi profi
bendith ar arglwydd, bydde Duw yn drigarog wrthym, a'n bendithio. Bydde llewyrch ei wyneb arnom. Mae eisiau ni ddechrau trwy geisio'r arglwydd yn hun. Ceisio i fendith e, ceisio i bresenoldeb e, ceisio i arweiniad e, ceisio i nerth e. Yn ail, mae angen i ni fod yn agored. Yn agored i bobl eraill. Pobl efallai sydd ddim yn mynd i edrych fel ni, pobl sydd falle ddim mynd i fod yn debyg i ni o ran diwylliant, pobl sydd yn mynd i siarad ieithoedd gwahanol i ni. Mae'n sefyllfa ni fel Eglwys Gymraeg, mae'n chydig bach yn gymleth, yn dydi? Mae'n gymleth achos i ni yn dod at ein gilydd i addoli mewn iaith lleiafrifol. Ac mae hynny yn beth pwysig, a mae'n beth da. Ni wedi meddwl am hyn yn barod, mae'r arglwydd yn dymuno achub pobl o bob iaith, mae yn dymuno'r amrywiaeth yna o fewn ei eglwys, ond mae'n y berygl cynhenid fan hyn, bod yr hyn sydd yn ein gosod ni ar wahân, yn ein cadw ni ar wahân, yn ein ynysu ni oddi wrth eraill. Mae'n gallu troi'n esgus yn dydi. Yn siŵr bod yna neb wedi yn fwriadol meddwl fel hyn, ond felly bod chi'n dechrau siarad gyda rhywun, yn gobeithio cael cyfle i rannu'r efengyl, ac yna chi'n darganfod bod nhw ddim yn siarad Cymraeg, o, wel na fe. Na i ganolbwyntio ar rhywun arall. Achos ni eisiau i'r personau cael ei achub a dod i'n capel ni. Na, mae eisiau ni stop yn meddwl yn y termau hynny, mae eisiau ni edrych a blaenoriaethu yr efengyl. A felly mae eisiau ni fod yn agored, hyd yn oed ar y lefel lleol. Falle bod eisiau ni ddal rai pethau chydig bach yn fwy llac. Mae rhoi enghraifft i chi. Bore yma. Oedd yna gyfraniad yn yr oedfa, os ych chi ddim yma, ac oedd y cyfraniad yna yn uniaith Saesneg. Sioc. Horror. Oedd ddim yn ddiwedd y byd, oedd e. Hynny yw, sa'n awgrymu, dylse hwnna droi'n rhywbeth cyson y norm fel petai, ond hynny yw, mae'r ffaith bod ni'n rhan o'r eglwys byd eang yma yn golygu bod ni angen cyfraniadau ac i ni angen dysgu gan eraill, a weithiau bydd hynny'n golygu ymwneud mewn ieithoedd heblaw am y Gymraeg yn unig. Mae eisiau ni fod yn agored, mae eisiau ni falle i feddwl i ddechrau yn yr ardal o'n cwmpas ni, os na eglwysi efengylaeth, clir, sydd yn gwneud hyn yn dda. Eglwysi sydd yn hollol gadarn yn y gwirioneddau sylfaenol, ond falle bod yr eglwysi hynny gyda cysylltiadau byd eang. Falle bod ganddyn nhw'n barod cysylltiad gyda grwpiau o Gristnogion sydd yn addoli mewn ieithoedd gwahanol, a bydd hynny yn gam ymlaen, yn helpu ni wrth feddwl yn ehangach. Ac yn olaf, a falle pwysicaf, mae angen i ni fentro. Mae angen i ni i ystyried galwad yr arglwydd ar ein bywyd ni. Mae'n y berygl yn does. Ni'n edrych ar Gymru, ni'n edrych ar Caerdydd, ni'n gweld yr angen sydd yma, nid yn unig ymhlith y Cymru Cymraeg, ond yn fwy eang, a ni'n meddwl, wel, ni'n gorfod sorto Cymru mas cyn bod ni'n dechrau meddwl am wledydd eraill. Cyn bod ni'n dechrau gweddio dros wledydd eraill, cyn bod ni'n dechrau cyfrannu at anghenion y gwledydd eraill, cyn bod ni falle yn chwilio am ffyrdd i fynd allan yn tymor byr i genhadu ac i rannu'r efengyl, mae eisiau ni sorto Cymru mas, ond na. Na, dwi ddim yn either o. Yn wir, mae gael yn awgrym o hyn bore yma, ond doedd.
Mae'n adeg o fendydd, mae'r arglwydd yn anfon. Ond dydy, mae'r arglwydd yn anrydeddu. Pan mae bobl yn edrych tu hwnt i'w sefyllfa bach nhw eu hunan. A felly, fi eisiau rhoi her. A fi yn trio gweud hwn yn ofalus, a falle byddai'n dyfaru gweud e. Ond os na rhywun yma yn teimlo baich i'r maes cenhadol, falle bod e ddim yn rhywbeth ni di ystyried o'r blaen, falle bod e'n rhywbeth ni di ystyried yn y gorffennol a di cael drws ar hynny. Mae'n rhywbeth sydd eisiau ni feddwl. Ydy'r arglwydd yn gosod rhyw wlad, rhyw ardal, rhyw bobl penodol ar ein calon ni? Ni'n gwybod am rai, cysylltiadau ar eglwys hon, neu cysylltiadau yng Nghymru sydd wedi teimlo'r baich yna. A mae wedi bod yn gostus iddyn nhw, a mae wedi bod yn golled mewn un ystyr i'w eglwysu nhw, i'w gweld nhw yn mynd. Ac eto, mae'r arglwydd yn anrydeddu hynny, a felly, ystyriwch. Ystyriwch o ddifri. Nid jyst beth yw'n cyfrifoldeb ni yn lleol, a beth yw'n cyfrifoldeb ni yn fyd eang. Ac os gan yr arglwydd, waith i chi i'w wneud, mewn gwlad arall. Gogoniant yw enw. Amen. Amen. Ganwn ni, wrth i ni orffen rhif 725. 725. Arglwydd nef o dear. Gariad holl alluog. Rhyfedd dyddoi thineb a pherffaith yn dy waith. Cerddai star y tonau trwy y storm gynddeiriog. A bu tawelwch wedi'r ddrycyn faith. Arglwydd beth a dalwn am dy faith ffyddlondeb. Arwain ni ath gyngor yn ffordd dywyllus fawr. Disgyr holl genhedloedd, heddwch a thiriondeb. Eiddot y deyrnas frenin nef a llawr. Maddau dirion arglwydd ddirfawr fai y bobloedd. Maddau rwys gan niwiol ein holl beneithiad ni. Tywys hwyntith lwybrau arglwydd i o'r y lluoedd. Llwybrau hyfrytwch dy cymdeithas di. Maddau arglwydd, maddau. Beth o'th lan faddeiant, tardd grasysau nebol y saint o oes i oes, maddau arglwydd maddau. Casgler dogoniant, ryfedd gynheuaf grawnwyn pyr y groes. Ny'n ni sefyll i ganu. Life
arglwydd, yn Duw, ni'n diolch i ti am y pethau i ni wedi gallu ystyried gyda'n gilydd. O arglwydd, yn dyheuad ni yw i weld y byd i gyd. Yn dyfolu di. Wedi troi oddi wrth anghyfiawnder a wedi dod i'r bywyd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, i ni'n gofyn ei ni'n helpu ni nawr, fel dy bobl di. Bydde dy fendith di arno ni yn gyntaf arglwydd. Gad i ni fod yn cariad ni, yn gynnes ato ti. A Dad, ni'n gweddio ei ni'n helpu ni arglwydd. Helpa ni i dorri lawr unrhyw ffiniau, unrhyw waliau sy'n ein gwahanu ni. Arglwydd unrhyw beth yno ni sydd yn rwystyr. Dad, ni'n gweddio ei di roi baich a chalon a chyfleuon i ni i roi, i weddio, ac i arglwydd hyd yn oed i fynd. I fynd dogoniant ti. Dad, arwain ni, fel dy bobl, gogonedd dy enw mawr di dy hun. A derbyn ni, yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.